Dua pemotor bernama Indra 41 tahun dan Salehudin 41 tahun terjatuh dari sepeda motor karena tertimpa ranting pohon yang patah di Jalan Imam Bonjol, Kecamatan Gerung, Kabupaten Lombok Barat, Minggu petang. Peristiwa naas tersebut terjadi saat angin kencang disertai hujan melanda wilayah tersebut dan keduanya hendak pulang ke rumah. Kerasnya hantaman ranting pohon yang cukup besar membuat kedua pengendara pingsan dan tergeletak di tengah jalan sehingga harus ditolong oleh pengendara lain. Keduanya harus dirawat di rumah sakit karena menderita luka serius di bagian kepala dan punggung. Saksi mata menyatakan keduanya tertimpa ranting pohon perindang jalan saat melintas berboncengan. Gerimis, angin kencang. Oh, angin yang kencang ya? Datang dari utara. Dari utara baru. Kendaraan ini mau kemana deh? Mau ke timur. Mau ke timur. Dari barat. Berarti dia ditindih langsung. Dua motor kan dia. Yang satu bisa menghindar. Oh, yang satu motor ini kena dia. Yang satu kena. Pingsan dibawa ke rumah sakit. Polisi telah mengamankan motor korban yang rusak parah akibat menghantam badan jalan. Petugas juga telah membersihkan ranting pepohonan yang menghalangi di sepanjang jalan. Hairul Amri melaporkan dari Kabupaten Lombok Barat.